Watch the entire video my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Mwashibukeni, mwashibuka shani bonse? Nendelanda sana ne misepela, pantu imisepele shaimine chintalintali kumacha chingapo shikumane nendo chilelo kya mukuvota ati bafunyepo ubuteko bwalipo bwaleto bwa PF. Twalimine chintalintali kubanga emisepela ukulingana na malayo ba UPND mwaletula ya mukampeni. Twaima katuyefunyapo ubuteko bwa PF. Akabunga mwatulaila ti akabunga kakesachi pakakaba pali 50 kwacha, fertilizer ikaba pali 800 kwacha. Fertilizer mu PF twaleyaka na masaka 6 atawe nenkala mipera 8 tatwaishiba tukalaka na kumameda isala kumushiba mama naingira shishiba mama mufu balasa vaiva uno mwaka apensala taila suma kabili yalalundapo umulandu akabati fertilizer uyu mwaka wafumineko tabapokele okulingana nefe bapoka bamama cash transfer mwali baputwira atushofo balasa vaiva uno mwaka. Neba wanja papa misisi ninjikala kwa misisi neba wanja kwa misisi uko mairo alipo sayonsenko kwa chichema chicken pieces alikongole mpya kuli bafinta alipo sachonse nkoko mulando wako bati nkoko nashaluka yelo naponga chile ya muli green nibala nibala ashitata pali so nomba bafinta ala balipira shani kashopu kakwa alalipira shani kashopu kakwa sonkela 300 mwaishile n'obufi mwaishile mukutubepa ekyo emisepera shaimine chintalintali shaibeleko batyoka tuchinjeko obuteko mwemisepera ine ngufoko bati mwali bullying ne ba former head of state shatalatambapo video eyo ba former head of state baile mukusanda over instrument of power shatala itambapo but ngufati mwali ba bullying bakateka balungu bali tusungile for 7 years. It's not a joke. I hope na musambirira apa aho kona tulenya tulefimba tulepoka na imwe bantu meshandu mwasalunda pati mulenya mulefimba mulepoka. Ni last week na mitambira tabantu mutuko uli kuno mulebe pafye mulepulika abantu muletizinga abantu abamivotere ati mulenya mulefimba mulepoka awe ngani uno mwaka wena pako batupwe au tulenya tulefimba tulepoka. Otherwise mwandini apa ibintu mwandini. Ah, nikamba chechilungamo lati ujaichechi akangiwa ku chita charo kuti achiteke bwino bwino achokepo eve then tipase venangu futi bachisungu. Eh nikuuza nikuuza nchilungamo ngati siso. Isa nzema farmers but nzema farmers atichoinga nzeru zakwe bati zamene sana chitepo onse president. Understand me? Eh. Hai. Mambeza. Sana chonyepo munga president aliyense sana chonyepo vintu vaso. But eche cha chonga munjira yaso. Tamuyopa. Ngati akangiwa kuti chacharo sangalete free government free education but nishi akali baso babantu. Good boy. Ah, nanzera hapo nzabauza bonse bantu ati awo please turangana nkoni ivintu obutwa vamene twapitamwe because vamene tipitamo na vamene tiona ni vintu vambi ni vambiri. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.